النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أم لا؟ هذا سؤال. ومن أبى إلا يستمر على بدعته. Itu tadi suara dari Syekh Mukbil rahimahullah, Syekh Mukbil bin Hadi bin Qadiyah Al-Hamdani Al-Wadi'i Al-Khilali. Beliau adalah seorang ulama kontemporer dari Yaman yang ahli di dalam bidang ilmu hadis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di saluran Maret 27 YouTube channel. Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa mendapatkan limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya, dimudahkan segala urusan kita baik di dunia maupun di akhirat. Amin Allahumma amin. Ini sah dan sangat terang benderang. Bahkan ulama terkemuka dan ahli hadis dari Yaman pun menolak dan dengan tegas meragukan nasab Ba'alawi sebagai dzurriyyah Nabi kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, yang jelas ini ada beberapa poin yang bisa kita garis bawahi dari pernyataan ulama dan ahli hadis terkemuka dari Yaman ini adalah ketika beliau ditanya dalam kajian dakwahnya, apakah Ba'alawi ini cucu Nabi? Dengan tegas beliau menyatakan mereka sendiri yang datang ke Yaman dan mengklaim dirinya sebagai cucu Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata para Ba'alawi ini di Yaman juga sebagai pendatang dari Irak. Jadi mereka datang sendiri dan mengklaim sendiri bahwa mereka adalah cucu Nabi. Dan ini juga ditegaskan lagi dalam sejarah Hadramaut. Untuk pencatatan keturunan Nabi memang tidak ditemukan klan Ba'alawi ini. Dan juga ini pernah diucapkan ulama kita Gus Mus atau Kiai Haji Mustofa Bisri. Rasul pun pernah menegaskan hanya kaum jahiliyah lah yang masih mengaku-ngaku dan membangga-banggakan nasab. Karena di Yaman sendiri nasab itu tidak berlaku untuk nasib. Jadi nasab itu tidak bisa untuk hidup di Yaman. Langsung saja kita simak pernyataan ulama dan ahli hadis terkemuka Yaman ini. Dan jangan lupa like dan komentarnya. Kemudian silahkan sahabat-sahabat Maret 27 menganalisanya sendiri. Langsung saja kita simak baik-baik videonya berikut ini. النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أم لا؟ هذا سؤال يحتاج إلى ماذا؟ دراسة في السيرة مثل سيرة ابن كثير البداية والنهاية وتواريخ حضرموت. المهم أخبرنا أخونا مقبول حفظه الله تعالى أن ثلاثة أتوا من العراق يا مقبول، من العراق وهو يعني علوي والأهدل والثالث القديمي هكذا. وهؤلاء الثلاثة ادعوا أنهم من أهل بيت النبوة، وأهل بيت النبوة لهم مكانة كبيرة في نفوس الناس. فماذا؟ فنحن لا نستطيع أن نثبت نسبهم لأنهم جاءوا هم أنفسهم وادعوا هذه الدعوة. نعم، ولا نستطيع أيضا أن ننفي نسبهم لأن الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: أربع في أمتي من أمور الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب والطعن في الأنساب. يقول يا فلان الله ما أنت نعم من بيت كذا وكذا، هذا الطعن في الأنساب يعتبر كبيرة. نعم في النفس شيء من انتشاء أو من هذه الكثرة الكاثرة أنهم علويون في النفس شيء فقط هكذا. لماذا؟ هم يا أخواننا في اليمن وفي غير اليمن. وماذا؟ وتجد الذي يخرج إلى البلدة واحد أو اثنان أو ثلاثة وما تدري، وقد كثر عددهم
وهناك أمر مغري وهو إكرام الناس لمن ادعى أنه من أهل بيت النبوة. نحن هنا في دماج في ذات مرة ونحن صغار جدا، فماذا أتانا شاب وقال أنا سيد، فاستقبله واحد من أهل دماج، أي نعم، وكساه وما شاء الله، ولا ذلك الرجل ليس له أولاد وبقي عنده ما شاء الله. ثم انتهى الحال وإذا هو جزار من جزر سابين أو رازح، قد نسيته، المهم من جزر بلاد خولان. فكثير من الناس ربما يدعون هذه الدعوة، لكن الذين يقال لهم ماذا هذا النسب لا ينفعكم، أين العمل؟ الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. ويقول أيضا كما في الصحيح من حديث عمرو بن العاص ألا إن آل بني فلان ليسوا بأوليائي إنما ولي الله ورسوله والمتقون. ويقول أيضا حاكيا عن نوح حيث قال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. نعم فصوفية حضرموت وشيعة صعدة بينهم وبين السنة مراحل، حتى لو أتاهم علي ابن أبي طالب بل لو أتاهم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لقالوا أنت وهاب. الموتى يدعون غير الله، يعتقدون للأولياء أنهم ينفعون ويضرون مع الله أو من دون الله، يحتاجون إلى ماذا؟ دعوة، لأن المبتدع لا ينصر الإسلام. انظروا كيف قاموا مع الشيوعيين. أهل صعدة لا أعني أهل صعدة كلهم، أعني الشيعة من صعدة والروافض من صعدة، وكذلك أيضا الصوفية في حضرموت قاموا مع ماذا؟ ومن مع الشيوعية ومن أبى إلا أن يستمر على بدعته قلنا له ارحل إلى إخوانك في إيران لا تسعك اليمن. وقد ذكرنا نحو هذا في إرشاد إرشاد والفطن لإبعاد غلاة الروافض من اليمن. Nah, kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu tadi suara dari Syekh Mukbil rahimahullah, Syekh Mukbil bin Hadi bin Qadiyah Al-Hamdani Al-Wadi'i Al-Khilali. Beliau adalah seorang ulama kontemporer dari Yaman yang ahli di dalam bidang ilmu hadis, dan beliau adalah seorang ulama besar Ahlu Sunnah wal Jamaah. Beliau dahulu berguru kepada Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas, Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Syekh Abdullah bin Humaid, Syekh Muhammad As-Sabil, Syekh Abdullah Aziz Ar-Rashid, Syekh Yahya Al-Bakistani, Syekh Muhammad Abdullah As-Samali, Syekh Muhammad Hakim Al-Misri, dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Al-Misri. Beliau adalah pendiri sekaligus rektor pertama dari Ma'had Darul Hadis Damaj yang kini menjadi markas pusat Ahlus Sunnah wal Jamaah di Yaman. Dan beliau meninggal pada tahun 2001, kemudian disemayamkan di kota Mekah, Arab Saudi. Cukup jelas apa yang beliau sampaikan di dalam video tersebut, bahwa nasab Ba'alawi itu tidak ditemukan di dalam kitab-kitab biografi para ulama. Dan dikatakan oleh beliau bahwa orang-orang Ba'alawi lah yang datang dan mengaku-ngaku bahwa mereka adalah zuriat Nabi Muhammad SAW. Mereka memberikan sendiri sebutan terhadap diri-diri mereka sebagai zuriat Nabi Muhammad SAW. Mungkin yang sekarang ini kita kenal sebagai habaib, ya. Dan kami simpulkan dari penyampaian beliau bahwa berdasarkan dalil-dalil dan keilmuan yang beliau miliki, beliau mengatakan bahwa berbangga-bangga dengan nasab, kemudian merendahkan nasab yang lain, itu adalah kebiasaan orang-orang jahil.